hande oɗo hadis ha joni ko ɗon woni e soggande jokkana en ko wonde Allah subhanahu wa ta'ala hakken ko yurmete ko yiɗi en tuubu si tawi no en bonnata tuube ruttuɗen e makko o ittano en wadda woɓɓe ko waɗaɓe ɗum. oɗo hadis ko Abu Hurayra fillima fayin ko oɗo watti mulure 870 kanko Abu Hurayra o wii nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki walladi nafsi biyadihi mi wondiri o mo wonki anki woni e jungo mum. ɗum ɗo ko noon eno wondirte hara wondonde no selli nde fiɓoto kadi ko waɗi ko inde Allah ɗen e sifaji makko ɗin ko ɗum ɗon wondirte ko taga kon kadi wondirtaki. so inni mi wondiri o mo wonki anki woni e jungo mum, mi wondiri taguɗo lanɗum, mi wondiri taguɗo wonki anki, mi wondiri mo wonkiji ɗin fof woni e jungo mum, mi wondiri taguɗo wonkiji ɗin fof, mi wondiri taguɗo Muhammadu, mi wondiri jon suudu Kaaba, mi wondiri jon leyɗe asama uji, mi wondiri taguɗo hendu ndum. ndo fof ko wondoje selluɗo ɓayɗo ndo fof ko Allah subhanahu wa ta'ala yiltiti e muɗum. ko woni dagata ko wondirgol ko taga ko a wiyata mi wondiri suudu Kaaba, ma mi wondiri nelaɗo, mi wondiri e karama ko kaari, ma ceerno kaari, ma cheikh kaari, ma ustad kaari, ma waliyu kaari. ɗum ɗon wonataki few. tara mene sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki mo wondiri ko wona Allah haray o shirki. wi mi wondiri o mo wonki anki woni e jungo mum law lam tudnibu si tawino hara on bakkon innano, hara on waɗano bakkat, hara on wattano bakkatoji onon torɗon Allah yo Allah yaafo on, la dhahaba Allahu ta'ala bikum, Allah naɓayno, Allah mulayno, Allah ittano on fof laɓɓina on ka leydi ɗo hara batte hay goto mo lutta. wala jaa bi qawmin, wallahi o addoyayno yimɓe goo tawa ɓen kañum yudribuna ɓe bakkon ɗinnayi, mana ɓe waɗa e bakkatuji, fa yastahfiruna allaha ta'ala ɓe toro Allah towɗo yaafa fiye, ɓe yaafino ka Allah towɗo fa yahfiru lahu o yaafoɓe. on andi hay ɓeygure ma nden fayɓe ma sonnaɓe ma ɓe tawata hayso ɓe bonnay kono so ɓe bonni hara ɓe huli ɓe maapi ha ɓe aani accanemen hakke accanemen hakke yaafemen yaafelan ɗo baba mi wattata ɗum ɗo. emo tawata o hewata bonnude kono so bonni hakkitane makko ala koy tawa e woɗa to a heere min noon ronkintino minani waɗe ko faallo bo ɓen ɗo wonaɓe gootu. sonnaji ma mo tawata si o bonnima haray mo huli, mo maapi, mo aani ha haray ande makko ne fof ko honno moƴƴintinirton, ko honno welditirton, ko honno jalirantama. e on mo tawata kañum wonde kono hakkitande makko ala, mo townitanima, saw ɗum ko townitare, ko mawnintinnare, ko ƴettitare. ɓeɗo wonaɓe gotunima few, ɓeɗo wonaɓe gotunima. idan Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi jiyaɗo makko o si tawi o bonni o tuuba o toro yaafuye. en hadise en feƴƴino hadise mo ɓaawo wonde Allah subhanahu wa ta'ala no weltora tuubugu ye jiyaɗo mum ɓuri ko goɗɗo e meɗen si ƴetti ko ñamata kon e ko yarata kon, waɗi e mbaɗɗateri muɗum e hawre ngelowba ma puccu, fokkiti safari yahi haga tumbere buure, ronki ni yoade fowtoɗo seeɗa nange wuli cippo ka hawre mbaɗɗateri mum kono acca tan ɗon koyna ɓay mi ala cippede dow kon ɗo ɓay naami dongoto ɗo mi waala ɗon foto seeɗa e munno ɗo tum wiyetta nikino ko waala ɗon tum ɗano tum mbaɗɗateri ndi yaada e ko ñamete ko yarete fes hawto yo yeƴƴito ko on ton ko ñamete ko yarete ko waɗete ko yehi.
o doga o ɗaɓɓita o yaara funnange o yaara hirnange nan o ñaama o ronka yiide fewti o inawa ɗo no jaa ko ha hannde no jooni mi artu ka mi waalino ɗo mi waalo ɗo mi haɓɓo mayde nden o arno waalo ɗo mo haɓɓo mayde nden kono tun ɗoygol kadi fooloyam o ɗaano o maƴƴoya tawa mbaɗɗateeri ndin ariino ardi e ko ñaamete e ko yarete hunde bonaali yanaali futtaali saamaali no ari haa takku makko ɗum dari o hawto o nannga ɓoggol ɗowirgol ngol ɗo da hakke ko welti ko mo inna Allah komin jeeyima ko a majjuɗo am hakke ko welti gon wonde so weltiki weltiki ana yo ɗuɗɗi wowlugol o falja ko wiyayno Allah komi majjuɗo ma ko an jeeyinmi o yeltindira min shiddatil farah nelaɗo maaki si jeyaaɗo Allah on bonni Allah o tuubi o ruttike o ɗaɓɓi yaafafuye o laɓɓini Allah weltoray ko tuubi ɗon kon ɓuri ko oɗo weltori ndi mbaɗɗateeri muɗum e njaram muɗum e yaram e ko ñaamete ko yarete ko ari kon ani soobi gurdam makko ɗon idan ɗo oɗo hadis e on ɗon hadise no nandi Allah subhanahu wa taala si tawino en bakkondinnata no o itta enen wadda bakkondinnoɓe kono ɗum ɗo firaya suusingol enen waɗu bone on ko holli ko yurmede Allah de ko wonde wota en taƴo kono noon naawini aɓay jaka Allah no yiɗi on tigi waɗu bakkaat on tigi wakkilo na ɗum de ko waɗi taw a annda si a fof ko tuubuɗaano si Allah jaggi so on alaa e jaɓanide konnguɗi Allah yaafola oyɗa mi yaafi annda de ko fellirgol jemma no gasa woppa no gasa fiɗa ɗon goo ɗiɗi on so a jokki waggol bakkatu on no gasa waɗoya bakkatu wi'a jooni a haa mi gayra ɗo mi tuuba ɗo e ɗum maajine lombo hakkude ɗon ɓay ina yiide ko yani ɓerde no darto crise cardiaque no nangude yimɓe wayra on tigi no selli wiya sippo on tigi maaya ɗon e yiwoɓe no maayude hara no juulude ɓe no maayude hayde kattere han no juude balon ɓe no maayude hara no doginde oto e yi saayi go sawdi ɗo ko wonɗo e doginde oto wonɗo doginde camion ka o doginde ɗon ko ɗon mo maayi idan ta ɗum ɗon ta ɗaynitol ɗum ɗo ɗi hadisaji ɗo haa inna jooni mi profitu ano waawi ka huuruɗa ɗon ɗo woppoya few hadis heen ɗon mo kanko wadde wulure 777 wa ali bin umara radiallahu anhuma ittama abdullah bin umar yo Allah weltanamo kanko e ɓen makko e sahabaɓe ko wattiɗaki maɓɓe kala huyi kanko abdullah bin umar kunna nauddu li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama min wonino min laatinoke meɗen limana nelaaɗo Allah on fil majlisil wahidi e jooɗande wotere kamen jooɗi ɗon ɗo e men immagol min nana himo maaka min lima mi'ata marratin laabi temedere konngol kawo maakata rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim kamen jooɗi ɗon o sera ɗon rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim kawni seeɗa o maaka ɗum kawni seeɗa o maaka ɗum min konta ɗo yo ɓangu ka o tooni ɗon ɗo yo serte ka wonaa ɗon tawa o heɓi ɗingol konngol ɗon ko yahata laabi temedere holli wonde o maakayno ɓe nana o wonde meɗen limanaynomo ɗum nder jooɗande wotere ɗo e imme ɗo tawa o maaki o filitike ngol konngol ɗo ko yahata laabi temedere o maaka rabbi o firli Allah yaafola Allah yaafola wa tubu alayya Allah jaɓanan tuubu wuye Allah jaɓanan tuubu wuye on sabu innaka no an Allah anta an tigi woni attawwabu heewɗo jaɓugol tuubu wuye arrahimu heewɗo yurmegol o waɗi talabu on o sakkitori mantugol Allah gol
innaka anta tawwabu rahim an ko an woni heewɗo jabugol tuububuye heewɗo yurmegol. oɗo hadis ko fillimo ko Abu Dawuda e Tirmidhi. Imamu Tirmidhi wi hadis on himo moƴƴi himo selli kadi. Cheikh Albani rahmatullahi alayhi ka silsilatu ahadis sahiha o maki hadis on no selli. hadis hen ɗo won kanko watti wulure e 873. wa an ibn Abbas ittama ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala o wi wo ɓayɗo hadis on no lurdira sellugol makko ɓeno wi o sella wiye wo nelaɗo maaki man lazima al istighfara mo ñiiɓiɗi lazima ko ñiiɓuɗugol ko waɗɗintinnagol ko humondirgol jogonirgol e insinagol imo duumode mum imo humondire muɗum fo no sowna moytu astahfirullah astahfirullah wa atubu ileyh astahfirullah wa atubu ileyh astahfirullah wa atubu ileyh imo lisimi ɗum nde lisimagol ko ɓenna ko o wondi e karamogojon o lisimike mo duuɓi 10 nde lisimi lazama ko arabu bonna wadda pulal arabu pulaɗo ɓenaye ko lisimagol hunde ko lisimagol ngol mo humodiri e o ngol konngol astahfirullah duumodi e maggol o wi ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Allah waɗanaymo kala ka ɓittede heɓimo Allah waɗanamo laawa yaltirgol. kala ka ɓitti Allah hokkoraymo ɗon laawol ka o yaltire pot sortir. wa min kulli hammin farajan Allah waɗanamo kala himme kala ande kala maɓare ham ko aanugol fii ko arata husum ko aanugol fii ko feƴƴi ko laawi ɗum goɗɗum feƴƴi laawike ma jooni nema fuutike ma wona miijitagol ɗum heɓa ande ko ɗum ɗo laawi ma kon ko a heɓa ɗum kon ham ko goɗɗum no saati ene mi heɓay ɗum kaa mi heɓata ɗum ma ko hulɓini no fokkiɗi ene ɗum woraylan ka ɗum yana e hoore ham ɗum sendi hakkude husnu e ham Allah waɗmo kala ma paare ande ko fokkitanimo wonamo ɗum faraja e on ɗen wa razaqahu o arsikamo kadi min haythu la yahtasibu nokku ka o sikkira nokku ka o tanginanoki. oɗo hadis ko fillimo ko Abu Dawuda. Cheikh Albani rahmatullah alayhi ka silsilatu hadis daifa wa atharaha sayyi fi l umma o maaki hadis on mo loyi sanad o no gasi sanad on no loyi kono matna on no sellike mana on no selli kala duumiɗo wigol astahfirullah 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 si ka aroy ɓiƴagol wo Allah adanemo kanko ka o daɗira andeji heewɗi Allah waɗay ɗin andeji o addanamo solution majji. Allah hokkorama kadi arsike wona ɗuɗugol ngol tun Allah waɗi barki e ɓergu maɓɓa ko o surrima e muɗum o waɗi giya e muɗum haray a heɓi arsike. hadis hen ɗo won kanko watti wulure 894 wa an ibn Mas'ud ittama Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala o wi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نرى الله أماك من قال كلو يقول أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه كلام يقول غفرت ذنوبه وإن كان قد فر من الزحف الله يفتح بكى بجمكنين zunubaji makko ɗin haysi o dogino fewno ko julɓe ɓe heferɓe ɓen ñentodirani nangodiri astahfirullah miɗo insino ka Allah miɗo toroka Allah yaafiye alladi on
la ilaha reweteɗo ala e gonga illa huwa siwona kanko alhayyu wonɗo hayya waɗi kon ko alhayyu hayyu wuruɗo alqayyumu duumiɗo duuminɗo kadi ko duumi kon fuu wa atubu ilayhi miɗo tuuba rutto e makko so on tigi wi ɗum ɗo astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi mo wi ɗum ɗo joddi makko ni ko honɗum gufirat dunubuhu bakkatuji makko ɗi montete ɗi yaafe wa in kana haysi o woni no kanko hara bakkatu makko koye bakkatuji jani ɗi ɗum woni kadi farra o dogino mina zahfi ka gere ka nangodirgol julɓe e heferɓe yen andi no jeeya e bakkatuji moolanaɗi sabu almubiqat jeɗɗi halkayɗi ɗi bakkatuji halkayɗi jani moolanaɗi jeeɗiɗiji ɗin ina sala sallam lintani en o wi wa an yafirra walfarru yawma zahf si woni julɓe heferɓe woni tiinde tasande no reyriniɗa joni ko lutti ko wigol katab nangodira wiyete ngal yalti e serdu ngal naati e serdu dogugol ɗon koye bakkatuji ñani ɗin jeeya ko waɗi ɗon ɗon on doguɗo ɗon wo doguɗo ɗon haray go'o o suusiri heferɓe wayna ɓeyna joni wala ay ɓe huuli ɓe fuɗɗike dogude wakkilo ɗe jonnayi ɓe ma'ana wiyat maɓɓe on wonkiji maɓɓe ɗin heɓay doole ɓe heɓa cuuca telen ka sengo julɓe nga loyinayi ay oustad kaari en dogi amiɗani ɗo hannde ɓuri aade kadi kadi yo ndaaru ko honga ɓuri battorde ɗum ɗo waɗa ha julɓe ɓe foole ɓayi noon ɗum waɗa ha julɓe foole ɗum kontama e bakkatu ñani no ittintinna sina hara ko doggugol faaboyo goɗɗo ko saf ko julɓe waɗi no piirede waɗama mojoɓe o haynike noon goɗɗo goto ɗon hiɓe jiwdimo ɗon o doga fi faaboyagol on ɗon ma ɓeyɗaɓe loyi joni ɓe telen ɗon fayda ɗo o fayda foolama o doga noon tawte a ɓeyɗa fi wallitagol siko on tiktak ɗon hara e Allah ala har mo karno wa far gere wonde ko atakol wonde kadi yiltitora ɓaawa kono so tawi ko doggol hucca few ma no ittintinna si tawi ɓe woni ɓuri cowalle ɗiɗi julɓe ɓen ɗo woni joni duubol julɓe ɓen ɓuri nde wootere ɗon kadi hara si on tigi dogi ɗon hara mo yaafa ko waɗi ɓe ɗuuɗi ha fekkiti tawi on tigi gaynata ɗon on yo on tigi pottino taw ha o mooɓita morso o ara on sinaɗo haray koye bakkatuji jaɗi moolanaade Allah halkayɗi goɗɗo no gasa naada mo yiide luttinamo ɗon fayda koye ɗum jeeya haysi ko ɗum noon on ti waɗi ɗum bakkatuji ñani ɗon si o torike ɗum ɗo o wi astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayh Allah yaafo mo bakkatuji makko o hadis ko finnimo ko Abu Dawud e imamu Tirmidhi e alhakim imamu alhakim naysaburi ka mustadrak makko wa qala ay imamu alhakim o wi hadithu sahih ala shart al-Bukhari wa Muslim hadithu on selli no nanodiri e sharti yiɗi imamu al-Bukhari e imam Muslim wallini ɗin fi jettugol hadith kono Cheikh Albani no waɗi tambih seeɗa e o hadith ɗo o wi qultu hada يوهم أن أبا داود والترمذي أخرجاه من حديث ابن مسعود وليس كذلك وإنما أخرجه عنه يعني ابن مسعود الحاكم فقط وإسناده قوي وأما أبو داود والترمذي فإنما أخرجاه من حديث زيد مولى النبي صلى الله عليه وسلم وفي إسناده جهالة لكنه شاهد لا بأس به وللحديث شواهد أخرى قال أشرت إليها في الترغيب والترغيب التعليق والترغيب ومن نؤدي ورواه أبو داود والترمذي والحاكم وفي الحديثهم أبو داود والترمذي حاكم وعندك حديث عبد الله بن مسعود ومن سنا أنه
وإن بيدو تطولهم كفلي كو حديث مو عبد الله بن مسعود إتيان لا وي هذا نانو كفلي حديث مو عبد الله بن مسعود فلي كو إمام الحاكم نيسابوري فقط بيدا كمم حديث متنون كو غوتو كونو بيدا كامبي كو فيلي حديث الراوي الحديث كو زيد مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم كو زيد بمعنى جوني كامبي علماء الحديث يبي سيوي no be fillo to hadith joni wala o darso do simo be mo filtanade talibajo mudum mo be fillo do fillo talibabe mudum be hande me yana be jango don ko o hadith do ka ustade men nani be jangi ani o hadith do fillani ke men o hadith do yoni fikala kongol ko gotol kono si beeda talibaɓe beeda inni menen ko karamo kojo kaarijo men naniri ukkiniri haray nano mana Abu Dawuda e Tirmidhi kanko ɓe hadise on ko Zeyd woni ko fillimo ka Imamul Hakim an-Naysaburi ko filli hadise on ko Abdullah ibn Mas'ud idan hiɓɓiɗirgol ɓe fof inna ko kamɓe filli hadith on itti e kaarijo aray ɗon waɗi ella seeɗa on waɗi tambiɗo kono ko himmi kon ko ɓuri himmude kon wonde hadith on himo selli fi ko jogii laawi ɓuyi shawahiduji si tawi yewtere wootere nde fillorama oɗa fillike nde oɗa kadi fillike nde oɗa kadi fillike nde ene oɗa ko filli ko woni seedani ke oɗa ko filli ko oɗa kadi filli ko seedani ke oɗa ko filli ko hay so tawi no kamɓe ɗon filli ɓen ɓe lo'i seeɗa kono ɓay ɗuuɗi tum aray ƴettite anndi a yettesoɓe joni so tawi yettesoɓe ɗiɗo joni ɓe ari ɓe fillani kam goɗɗo ari o inni ha ndaara hunde gari waɗi hanki Madina ne ɓe arno hunde gari wanno ka botiji kaari en awa ko yeddi sawdi awa en ɗum ko kaawene awa kono alhamdulillahi ay feƴƴano ɗon o yaatina ɗo kono noon no wawi dat kono yimɓeɗe hawlaki ko yettisoje ɗo wolani ɗum goɗɗo kadi aroya yettisoje kadi ara wolane kadi fayi sifa ɗum a ɓeyday joni hoolade ɓeyde joni so tawi hari ko hooliɗa ko 40% wonta joni wonta 60%. Onno kadi ari wonanima juste ɗum ɗo woni shahi si yettosojo tammo kadi aroy non wowli tayle ɓeɗo fof ɓe yurano ko ngutu ɓe haalda kadi aray hoolade man ne yaha joni 80 wonta joni ɗo si tawi koko ƴettante acte a préparé kitan he a waɗa enen aɗa yaaɓo ande nan te ɓeeɗo fof ɓay fi kala kono kono ɓeeɗo fof ɓayɓe ɓeeɗo ɓe halda ɗum ɗo haray mo gasa haray ko gonga nan ko ɗum ɓe innata lahu shahid hadis on no mari ko seedanimo idan oɗo hesi ngol laawol ngol Zeydu fillori ton loɓugol no ton kono aslan oɗon ngol laawol ko Abdullah ibn Mas'ud filliɗo ngol ɗon laawol ngol moƴƴi ngol ɗon tambita ɗo ngol to ko ɗum faandi ɗo hadis on imo selli hadis heɓɗo ngon kanko sakkane janggoɗo hannde ko kanko watti wulure e 1,350 o an Shaddad bin Awsin radiyallahu anhu ittama Shaddad bin Aws Allah weltanamo an nabi sallallahu alaihi wasallam kana uyti enelaɗo meɗen wonnaɗo maaki sayyidul istighfari ko ho insina gongol konngudi ɓurɗi moƴƴude tawagol Allah yaafuya ɗum kadi patron fi ko torote Allah yo Allah yaafo aadin ko ka konngudi kadi ɓurɗi mari degré patron majji on ko wi'ugol an yaqula al abdu kono jeyaɗo wiyata ɗum ɗo allahumma anta rabbi
لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قل كم قل له في ترى قل الله يا الله يا فونتي بكات جماعة دي على أبو قل له ونكو قل له ونكتو جل أن نفتي قل له هذا أولا قل له ufandiwo kufandi nyallangal laabi sab ufandiwo kufandi wongol kongol firi allahumma anta rabbi allah ko an jeeyimi irritagol taw jeeyegol wonde ko allah tagi on tigi ko allah woni mo e ne'ude rabba ko ne'ugol ko dankagol ko toppitagol allah ko an woni fi am mi fof am لا إله إلا أنت ربتي على سونا أن كلمة التوحيد خلقتني أتغيلا إرتقل بالخلق وأنا عبدك منكم من مكر ما فإن كنت تنقل أو أنت ربي أن جيمي فإن أدنون دتايو أتغيلا منكم من مكر ما وأنا من على أهدك من آدماني ووعدك افدور ماندي مستا فودde mi do taga na mi jogiti aadi ko haldude gom wonde ko an woni jeydo lan ko an tagimmi ko an tumbi rewata ida foddi mi non wonde si tawi mi wari dum ana dalangal janna min do jogiti don ani النبي صلى الله عليه وسلم قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه دخل الجنة مجتي نندو أو engagement دو وجوجي كنو هارا كو يوري غونغا يوري سوبن وناتي الجنة نندو ودي فودوري والله فودي غون نواري نو حديث معاذ بن جبل لما كان رديفا لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتدري يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيء وحق عباد الله ألا يدخل النار من لم يشرك به شيئا وكما قال صلى الله عليه وسلم ومعاذ إذا عندي حق الله وندو يهوري جيام بينكم حق جيام وندو يهوري الله معاذنا والله لا بأن وإن حق الله وندو يهوري جيام بينكم koyo be rewmo hara be shirkanali mo fus no ko haqqe Allah fawi do jiya haqqe jiya be ko Allah fawi hoore mum ko wonde mo maayi ko shirkanali mo ona tamu yide ona rema jan idan ko wi ko ndori aadini hakkude meden fodore den kadi be jogiti don masata foddata bay wonde seytane wi pitayon tin a'udhu bika min umulurma min turima dandan min sharri ma sana'tu bone ko mi golli ko neddo waday wonde piiji aali piiji bakkatu Allah danda bone golle ande si Allah dandi neddo fayda bone golle makko de on tigi dana e bone golleji yimbe be fayda ko bone golle ma de ko tun din tanaji podante bone golleji wobbe go haadi yanta e wore sabu ko bakkatuji ɗi watta ha jarrabuyeji goo yande hoore wonte abuu laka miɗo irranoma miɗo yiltitane bi ni'matika alayya nemaji ma wonde hoore ande miɗo irriti wonde ene ɗa moƴƴi an neɗɗo na on dunuɗo mi anda ko ɗum waɗi Allah min daari on tigi ala ɗum ɗo an tigi ala ɗum ɗo kaari en kan no waɗi ɗum kaari en kan no waɗi ɗum kaari en no waɗi ɗum la miɗo irritanoma miɗo rukkita e maɗa nemaji maɗi nemindami ɗum wa abuu bi dambi miɗo irriti kadi bakkatu am miɗo irriti kadi komi dumlaɗani bakkondinno komi moƴƴami an noon hiɗa moƴƴi ta nemini kono miɗo irriti kadi ɗi kadi bondugol wojju holla wojjugol gite kene komin tum waɗi ɗum kene woɓɓe ala wadde ɓuri ɗum woɓe wonaɓe ndaari ko watta est ce que ɗum no moƴƴi si moƴƴano gonno kene ko min fuɗɗi wadde ɗum
kondo bari kere kare ka wara na wonde ka anga yegi te gonna na wonde kare ko kere no mura dum ay am tigi rita ki taw sa gi rita ki bone ko heri ko ko don don wado wado o mi do irriti bakka tuji andi bone yande fawfir li ya fa wandi goddo bonni bato wi ha akkalna hak wallahi dum ko gonga mo ndo on to nyala mi bonni ku tension ma o ƴewno ki profession irrita gongol fayde ko feccere fiyo irritana ɗon yo yaafo fawfir li ya fa فإنه قال أن يقول كذي لا يغفر الذنوب يا فتاك بكات إلا أنت سنان ومن يغفر الذنوب إلا الله ألا يغفر بكات سنان نقول كذي نقول ها الله يغفر أنت سأقول تيجي نقول توما يبدأ تدلو يتوبا نيو تريكي ويافي سامونا سو يافا كلا هاري هاجو أبون أنو كتير غلطي غلطي بجوني كو أنتو واي hayene no wela ha kawiyete dum do sina ono ala wawdo wadde dum titone balal be kisa yonno hayne ene yidi teddinede itti sikki Allah subhanahu wa ta'ala wi gol Allah antum ya foto bakkat ala ya foto bakkat sona am non no gadi ko irritande wonde go ko mawni gol Allah subhanahu wa ta'ala wala ya Allah ya foto o wi ko do ko ngol hajji du'a man qalaha nela do maki mo wowlingol kongol do minan nahari immorde e nyalorma e nder nyalorma muginam biha tawa himo yanana nongol kongol mo felliti ko nder ga konko gonga de fodore do ko de gongare famata min yawmihi o mayi e nder ngal nyallal makko don qabla an yumsiya ko adi hirugol ko adi kikide fa huwa min ahli aljannati hara ujaba min aljanna Allahu akbar ومن قالها من الليل مولكم غونغول دين يم وهو موقن بها توا مو ينانا غول كونغول هيمو فلتي غول هيمو جابي غول هيمو غوردني هيمو غوندني فمات قبل ان يصبح وما ادو ويتود فهو من اهل الجنه هراي وجيام يمبه الجنه بك رواه البخاري وفي الحديث في الامام البخاري وفي دو او ابو كون معنى ابو اوي بباء مضمومه با تراب أبو ثم واو رفت واو هيدي دون وحمزة مضمومة أنه كان تراب أبو باء تراب وقول إليه واو حمزة كان تراب ومعناه ويكون فيني وإرو ميدو نينا هوري وأعترف ميدو إريتو irragol ñinna e hoore mum ha ko min de ko min waɗi ko min wi'ini miɗo jaɓi ɗum miɗo irriti ɗum wiyete abou en tori kala subhana taala yo Allah waɗo en tuuboɓe Allah jaɓa en tuuɓi ko yeeji ɗi Allah yafana en farjireji men ɗi Allah jaɓa en moƴƴireji gonɗi e wadde ko fof Allah waɗa waɗɓe malaɓe okkora e moƴƴireji wonɗi adna e lahara fof الله لا يرجع الجنة وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على